Tela uvuse naba baleleyo okwayo le ipiece nobe ezinye dispute kodwa le ipiece usungayiphosi cela usuthi kwa uyakuyiva iBhayibhile xa isihla iwathutha imani ukuthi ubani ngokhona umani ngokhona ucinga wena ushota amagama kanti esavesi sikumaHebhere chapter 11 kumane kuthatha imbali emfutshane zii-obituaries zaba bantu unikwa imbali efinyeziweyo yabo nihleli sinithi kwake ngokuba andikhokolwa ludwe lonke sisahamba kunye andikhokolwa ludwe lonke apho ndikhoyo ndikuvesi 17 ngokholo uAbraham nihleli okay phambi kokuba ke ndiye phambi yeyona ndawo erhawuzelelayo leya ethi ngokholo sokuba iyarhawuzelela uyabona ke xa urhawuzelela nokuba urhawuzelelwa kude dolophi aburhawuzelele ndawo ndisestrand urhawuzelele eKapa kodwa iprinciple engabahawuzelelayo ithi at any cost ifuphala kodwa umbeka kuyo ukalugcwele mkhala ufika uphunguza uphumuzayo uzama indlela yoyawufika kule ndawo erhawuzelela indawo erhawuzelela ifuna uphatha andikwazi ungayiphathi kuba iyarhawuzelela lanto imani ukuthi kuba yahawuzelela ngokholo phambi kokuba ndiye kuyo ndicela uzuyibambe ngamaHebhere chapter 12 after 11 to 12 uzuye kuverse 2 uzawuthi uverse 2 sise amehlo kuyo imbali nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu okwathi ngenxa yovuyo olandekwe phambi kwakhe wawunyamezela ingqalezo elidelilihlazo hamba nam kandisithi baphaya oEnoki aphaya oNoah aphaya ewe oAbraham baphaya oYakobi siphaya i-giants of faith izigebenga into ezizawunyathela kwiqonga lokholo ishumi into ezashiya imizila into ezinezihlangu ezikhulu oomakhwekhwetha into ebezityhila amandla okholo ndikholelwe ka nditshoyo incwadi yamaHebhere chapter 12 verse 2 ithi subalinganisa linganiso Yesu ithi sukubajonga
itheni? Ithi sukuba jonga uYesu kuba ikhona ingxaki apha kuwe. Awufike kujongweni ikhona ingxaki emntwini. Awuxa kuye uzumjonga. Uzumjonge. Senza uzumjonge. Kangangoba ntanga ndipha amanzi ndikwazi uvala phakathi sebusuku. Amen. Senza ntombi omSamariya Jesus. Kuba ndikwazi uvala ndinxanile. Amen. Kuze ndibe ne-timing yobheka emnyango. Kanye ndisele. Cela uzuyibambe ungayiphosi. Xa isithi sise amehlo, ithi susa amehlo kule ndawo ujonge kuyo. In fact, xa isithi sisa amehlo, ithi sebenzisa esi sakhono naso. Kunjani njengokudlela manje uyakwazi ujonga. Amehlo bakho abukhali. Xa izulu lithi ingxaki ujonga into ezirongo. Kangangona ngoku andinawuthatha thuba lide. You know, andinawuthatha thuba lide. Ukhanyekile. Amehlo akasuka acime ngokukhona. Isikhalo sakho awuzuthi thiza yini ndaphinda ndibone njani ndibuze yinto olufuna uyibona. Usungayiphosi ke le nto kodwa inkuba into yoba ngakuthiwe sise amehlo kuyo ibala amgqibelelisa ukholo usungayiphosi okwayo yodwa yiyo le nasi sizathu. Phaya koMoses, koNoah, koAbraham, koSara, imbali yabo ine-flaws nee-failures. Mna nawe sigcwele ububi engqondweni. Imizimba yethu inokonakala kangangoba imuvi ebonakalisa abantu abahleli kakuhle, indoda nomfazi, umhango amakamela endodeni, indoda imanomfele. Abantwana nabo bazotsala iibhulukhwe zabo apha kumpela. Mhlawumbi mhlawumbe kuphakame kuyohlala etafuleni kutyiwe kunye, kuphinde kuhambe kubhekwe ebhitshini kunye, kuphinde kukunye, kubhekwe enkonzweni kunye. Bazawuthi abahlali iyabhora le muvi kuba kufuneka imuvi ezawuhlala imbumbulu emntwini, imuvi ezawuveza amanyala. Kuba once uba ujonge awujongi le nto irayithi umkenayo, ujonga le nto irongo. Yiyo loo nto sinamadoda aphatha iBhayibhile kodwa nabafazi ngabathathu ngabanye. Kuba bathi uDavide babe bangapha bakha abafazi bajonge ii-failures nee-flaws. Yiyo loo nto sinamadoda
asebenzisa utshwala ezinkonzweni kuba ajonge